Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustadz, bagaimana dengan orang yang mengatakan, ya memang maulid Nabi itu belum pernah dilakukan oleh Nabi Muhammad SAW, tapi kan ini bukan bid'ah karena ada maslahatnya. Di zaman Rasulullah SAW itu belum dibutuhkan karena para sahabat sudah mengenal dan setia kepada Rasulullah SAW. Sementara zaman sekarang banyak orang yang tidak seperti itu. Ini jadi mereka mengatakan butuh acara maulid Nabi. Kita katakan bahwasanya acara maulid Nabi itu sarana apa ritual? Ritual kan? Itu bukan sarana, itu ritual. Kalau itu ritual, ternyata tidak ada di zaman Nabi, ya, maka itu adalah bid'ah. Ya. Dan semua ritual yang perlu kita ketahui sudah diajarkan oleh Nabi SAW. Banyak ritual untuk mengenal Nabi, untuk mencintai Nabi banyak. Ritual dengan belajar hadis-hadis Nabi, ritual dengan sholat rawatib, dengan sholat sunnah. Kita bisa baca sirah Nabi SAW. Ya. Oleh karenanya para hadirin dan hadirat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, pendapat yang kuat bahwasanya Maulid Nabi adalah suatu ritual yang tidak pernah diajarkan oleh Nabi dan para sahabatnya, maka kita pun tidak melakukannya. Dan yang lebih cinta kepada Nabi adalah para sahabat. Kalau kita bicara ini dalam rangka untuk cinta kepada Nabi, kita katakan para sahabat lebih cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Para sahabat, para tabi'in, imam yang 4 lebih cinta kepada Nabi daripada kita-kita ini. Ternyata mereka tidak pernah melakukan acara Maulid Nabi. Padahal kecintaan para sahabat kepada Nabi lebih daripada kita. Kemudian perkara berikutnya, Nabi merayakan hari kelahirannya tiap pekan sekali. Bukan tahunan, tapi tiap pekan. Yaitu setiap hari Senin, dan cara merayakannya dengan berpuasa. Bukan cara merayakannya, tapi cara bersyukurnya. Rasulullah SAW mensyukuri hari kelahirannya dengan berpuasa setiap minggu sekali. Oleh karena dalam Sahih Muslim, wasu'ila an siyami yaumil itsnain, Rasulullah SAW ditanya kenapa dia berpuasa pada hari Senin, kata beliau, dzaka yaumun wulidtu fihi, pada hari tersebut aku dilahirkan. Jadi Nabi SAW mensyukuri hari kelahirannya pada hari Senin dengan berpuasa setiap minggu, setiap hari Senin. Jadi kita katakan, kalau Anda ingin mencintai Nabi, ingin merayakan hari kelahiran Nabi, ikutilah cara Nabi. Bagaimana cara bermaulid Nabi? Caranya setiap hari Senin berpuasa. Bukan dirubah setiap tahun makan-makan, tidak, kebalik. Karena Nabi sudah praktekkan, Rasulullah SAW cara maulid Nabi dengan berpuasa setiap minggu hari Senin. Jangan diputar. Kemudian para hadirin dan hadirat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala, lihat bagaimana acara maulid yang dilakukan oleh orang sekarang. Banyak acara maulid yang mereka lakukan hanya sekedar hura-hura, acara-acara, kemudian bikin pawai-pawai, dibuatlah patung-patungan. Saya lihat sendiri bagaimana buat patung-patung hewan, kemudian arak-arakan di. Apakah ini menambah iman? Apa hubungannya patung kuda sama Nabi SAW? Apa hubungannya patung seperti acara barongsai? Seperti apa? Ini apa hubungannya dengan Islam? Apakah dengan pawai di jalan tersebut tambah iman? Buktinya waktu azan zuhur orang tidak ke masjid. Mereka-mereka yang pawai-pawai tadi tidak ke masjid. Padahal sunnah Nabi yang sungguhnya salat di masjid. Belum lagi diputar musik-musikan, belum lagi ikhtilat laki-laki dengan perempuan. Oleh karenanya para hadirin rahmatillah subhanahu wa ta'ala, sampai-sampai sering saya sampaikan bagaimana pendiri NU yang bernama Kiai Haji Hashim Asy'ari yang beliau membolehkan maulid. Beliau ini membolehkan maulid sebagaimana kebiasaan orang-orang NU, dan dia belum membolehkan maulid. Akan tetapi beliau mengingkari acara maulid yang dilakukan oleh banyak orang, sehingga beliau menulis sebuah buku judulnya At-Tanbihatul Wajibat Liman Yasna'ul Maulid Bil Munkarat. Peringatan keras terhadap yang wajib terhadap orang-orang yang melakukan maulid dengan kemungkaran. Dia mengarahkan kalau bikin acara maulid, menurut dia acara maulid sebagaimana acara yang dianjurkan oleh para ulama. Caranya dengan baca sirah Nabi, kemudian setelah itu mungkin bersedekah. Itu acara maulid, kata dia. Begitu caranya. Baca sirah Nabi, berkumpul baca sirah Nabi, maka selesai. Dengan baca sirah Nabi akan menambah iman, menambah ilmu. Adapun kata dia mengadakan acara maulid dengan campur baur lelaki perempuan, maka dia ingkari. Ini kemungkaran, kata dia. Mengadakan acara maulid dengan alat-alat musik, ini kemungkaran. Mengadakan acara maulid dengan acara dramaan secara model drama menurut orang-orang dulu juga dia sebutkan modelnya, saya sebutkan di sini ada istilah yang dia sebutkan, strike apa begitu istilah drama model mereka. Kemudian menghambur-hamburkan makanan, maka ini semua mungkar, kata dia. Tidak pantas maulid Nabi diacarakan dengan acara tersebut.
Oleh karena kita katakan meskipun sebagian ulama membolehkan maulid, ya, saya tidak mengingkari. Ada ulama Syafi'i yang membolehkan maulid. Kalaupun mereka membolehkan, maka caranya bukan cara seperti sekarang ini, tapi dengan baca sirah Nabi sallallahu alaihi wasallam, membacakan sebagian sejarah Nabi sallallahu alaihi wasallam, kemudian selesai. Mau bersedekah, mau infak silakan. Tapi kalau acara maulid seperti yang sekarang, kemudian pawai dan macam-macamnya, bercampur laki-laki perempuan, putar-putar musik, sampai di sebagian negara sampai joget-jogetan. Saya lihat di YouTube ya, di Mesir kalau tidak salah. Laki-laki dan perempuan apa sambil joget-joget dalam acara maulid. Terus tadi pertanyaan dia mengatakan kalau di zaman Nabi tidak perlu maulid karena para sahabat tidak kenal dengan Nabi. Kalau sekarang perlu dengan maulid. Saya tanya, apakah orang-orang yang acara maulid kemudian mengenal Nabi? Ataukah orang-orang yang sholat di masjid, yang belajar di masjid yang mengenal Nabi? Justru mereka tatkala menemukan sarana untuk mengungkapkan cinta kepada Nabi dengan acara maulid, sunnah-sunnah Nabi yang asli mereka tinggalkan. Sholat jamaah ditinggalkan, sholat ini ditinggalkan, maulid sergap. Oleh karenanya kita lihat acara maulid dihadiri oleh orang-orang baik dan juga orang-orang tidak baik. Orang-orang soleh juga acara maulid, pemabuk juga, pezina juga semangat acara maulid. Kenapa? Mereka menganggap ada satu sarana yang mereka temukan untuk bisa menunjukkan rasa cinta. Kita bilang menunjukkan rasa cinta kepada Nabi bukan acara maulid, tapi dengan apa? Menjalankan sunnah-sunnah Nabi. Ya. Yang wanita harus pakai jilbab, itu berarti cinta sama Nabi, ya. Bukan malah buka jilbab waktu acara maulid kemudian sergap. Laki-laki sholat di masjid, itu sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bukan acara maulid rame, begitu setelah acara maulid masjid kosong. Pak seneng Nabi yo sekali-kali maulid gue sing biayai. Riyen bapak niku zaman sugeng damel maulid tanggal 12 gitu dibiayai bapak. Saniki kula. Pokoke seneng Nabi yo iling-ilingan kali-kali biayai dhewe. Seneng Nabi kok dekne sing pidato wong dijak muludan ra teko. Ora seneng Nabi ngene muamuk. Bersawani mulai wah mateno wong. Yo ora apa-apa, maksude wis ora usah muni ngono. Ayo seneng Nabi bareng-bareng ngono sing bareng dibayari jujur ae. Dadi ra iso nggih, seneng Nabi yo seneng terus. Terus kita kadang-kadang ono acara muludan, tapi mubaleke ra usah berlebihan ngancam-ngancam sing ora teko ning kene. Berarti ra seneng. Nabi zaman sugeng iku nak salat kepengin suwi kok ana cah bayi nangis iku dicepetno ben nang ibuke nyusui ba. Nah nek narukan tak wong ibu-ibu, Bu, acara muludan tengen kula anak anak jenengan rewel. Niku ya ora usah teko, mergo nyusoni anak nggih perintahe Kanjeng Nabi. Nak duwe mbah sepuh sing perlu mbok rumah ya ora usah teko. Mergo ngrumat mbah sepuh ya perintahe Nabi. Tapi ora usah teko alasane darani bid'ah iku mari perkara wae, karena mari tukaran ya iku. Ora teko bid'ah. Ngoten ndi. Lha iku sembarang panas kan iki. Kulo sering takon. Muludan itu hadisnya apa? Jangan wong alim nglakoni barang sing ora hadis. Lagi bantah aku hadisnya apa? Omongan ngene iki lho hadise ndi yo. Yo nggih. Yo takok kan wong. Ya takok berarti ki santriku wis takok. Nah debat ku padha alime terus adu referensi ku debat, nak takok ku jeneng Kang Sukawero. Kang Sukawero berarti ki kudu tunduk wae aku takok. Gak sida omong belum. Jadi kita kudu mikir ya. Jadi maca maulid niku riyen sejarah. Mboten urusan bid'ah-bid'ah. Riyen niku tentara Romawi itu menguasai Palestina. Ya tadi dono sejarah maulid. Menguasai Palestina wong Islam itu melempem. Jadi maulid sing saiki ya rondo ana salah tapi ya ora salah rondo. Mergo kadang mau rame-rame tok ora dijiwai. Riyen nak para habaib sing alim-alim maca maulid nangis tenan iku napa dijiwai. Akhirnya Salahuddin Al-Ayyubi gak entuk cara kecuali wong diwacakno biografine Kanjeng Nabi. Terjadilah wong diwacakno maulid. Terus wong Islam semangat meneh mergo ngenang Kanjeng Nabi. Akhirnya ono ikhtifalul maulid, ikhtifalul maulidin Nabi. Jadi sing penting ngenang betapa Rasulullah itu figur yang luar biasa. Misalnya diceritakno in udhiya ya'fu wa la yu'aqib wa in khusima yasmut wa la yujab. Nabi nak dilarani mental. Nabi itu figurnya seperti ini, seperti ini. Nah ini bawa kadang maulid mau rame-ramenan, tapi ya ape. Tapi gue nak iso yo niru Salahuddin sinten Al-Ayyubi. Mana tengene kitab, nopo kitabnya Habib Zain bin Semit itu lucu. Ono wong ora Habib, ora anak kiai lah kemana cara saiki anak iki. Baru ngono diceritakno. Mbah Hasyim Asy'ari misale lho, Mbah Hasyim Asy'ari wonge alim alama.
Sono wong slonong mendingan ruhin. Alhamdulillah orang mbahku cacah. Kan wong kaget-kaget. Soale Mbah Hasyim Asy'ari wong alim alama. Terus Mbah Khatib Minangkabau alim. Padahal Mbah Khatib Minangkabau yo gurune Mbah Hasyim, gurune Mbah Ahmad Dahlan. Diriyen Mbah Hasyim Mbah Ahmad Dahlan sak guru ngaji mbek Syekh Khatib Minangkabau. Syekh Khatib Minangkabau niku gak guru tunggal, sik ana Mbah Mahfud Termas. Syekh Khatib Minangkabau ana revolusi perubahan Abdu rodok tertarik pemikirannya sinten? Abdu. Mbah Ahmad Dahlan wis setuju gurune Syekh Khatib sing mirip Muhammad Abdu. Akhirnya pembaruan. Mbah Hasyim luwih dekat dengan Mbah Mahfud. Tapi dua beliau tahu ngaji bareng. Sami-sami ngaji nate teng Semarang sinten? Mbah Umar sinten? Darat Mbah Soleh Darat itu kan Soleh bin Umar napa? Darat. Ben kira sejarah. Dia biasa. Wes alhamdulillah iku mbahku. Putune kaget. Ora malah enak mbahmu ke gagah putune kiai alim. Ora enak. Mergo maca sejarahe wong alim-alim. Tapi ya, nak mbahku aku isin, kan dekne alim putune ra alim. Berhubung ra mbahku alhamdulillah. Akhirnya putune sing kiai mu wasmane maksudnya ben. Jebule nyindir maksudnya jebule apa? Dadi ya ono wong nyindir kuwi ya ono. Artinya orang ben sadar kalau ngomong nasab, aja ngomong tok, harus mirip-mirip. Aku rada wani nyeritakno bapakku ya mergo aku alim. Mbahku alim aku wani cerita. Soale aku alim ora wani cerita. Basa apa ora roh. Dadi kok kowe penak, kan mbah mrene iso maca Quran kowe iso maju. Mbah pegon ora roh, kowe iso maknani tafsir napa? Jalalan wojos tenan. Mbah mrene iso maca Quran kowe apal turutan jos. Mbah apal juz amma kowe apal 30 juz jos. Wis peningkatannya luar. Coba kena putune Mbah Hasyim, trennya turun tak naik. Abot tapi naik terus. Ya nak hebat kaya Gus Wahid misalnya Gus Dur, tapi nak turun. Lah yo ono cara pandang seperti itu. Jadi wong ra dinasab kudune syukur. Ya alhamdulillah kurang bagus. Lha kenapa? Niku guyonane Habib Zain. Artine wong yo mikir kalau cerita nasab, siku habaib, cek para ulama. Iku sing hati-hati. Maksudnya ya cerita nasab plus tasyarruf bi syarafil ilm. Mulya mergo niru syarafil. Mungkin misalnya sampean ditakdir putu Mbah Munawir atau Mbah Arwani. Mbah Munawir alim hafal Quran sab'ah. Mbah Arwani alim hafal Quran sab'ah. Kowe mesti langsung alhamdulillah gak mbah iki. Dadi aku ora hafal pantes. Cara iku mbahmu kan kowe secara moral wajib. Lare kowe ngono Gus Ba alim, alhamdulillah gak bapakku cacah. Wong liya. Cara iku bapakku ora alim, Buk. Ya ono ilmu ngene iku ya, aku ya kudu guyu kadang cocok. Jadi wong sing nasab-nasab kudu syukuri alhamdulillah. Mergo perkembangannya mesti pesat. Meningkat. Oh meningkat ya, meningkat banget. Nah ini kula cerita mawon. Jadi wong kudu ngene ya dados asal usule maulid niku untuk menggerakkan semangat niku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mane temen-temen nonton misale fahtazal arsy taraba wastibsyara wasdadal kursi wa hibatam wa qarawam talaatis samawati anwarum wa jatil malaikatu tahlilan wa tamjidan wastighfar. Ketika Rasulullah lahir itu gema langit itu mau maca tasbih subhanallah walhamdulillah. Terus kita ada semangat bahwa Rasulullah itu memang nabi betul. Buktinya orientasinya orang baca tasbih. Kalau dia ada nabi pasti orientasinya itu bikin kerajaan. Tapi berhubung dia nabi, orientasinya orang itu baca tasbih disebut inna arsalnaka syahidaw wa mubasyshira wa nadhira litu'minu billah wa rasulihi wa tu'azziruhu wa tuwaqqiruhu wa tusabbihuhu bukratan. Jadi ciri utama kebenaran Rasulullah adalah coba nabi kok ora nabi ku jalane kondi. Nabi ngendikan, aku iku seneng nak wis salat. Aku ya seneng nak umatku iku salat, tapi kapundhut ya wasiat jong sing salat aja lali salat. Coba wong Islam salat nguntungno nabi apa ndak? Ndak sama sekali. Iku bukti nak Rasulullah kongkonane utawa utusane Allah. Buktine wong kabeh dijak sujud ning Allah Subhanahu wa taala. Umpama nabi uga nabi orientasinya pasti duniawi. Nah, bagaimana mungkin baca tarikh seperti itu kemudian dikatakan bid'ah? Sebetulnya maulid itu kan tarikh-tarikh wa walida sallallahu alaihi wasallam inda wiladatihi khawarikun wa idharsal nubuwatihi wa ta'liman. Kan ya seperti itu. Lah zaman akhir masalahnya sing maca ya ora paham. Sing bid'ahno ya ora paham, sing maca alhamdulillah ora paham. Dadi sing bid'ahno ya ora paham, sing maca umpama paham nangis lha bid'ahno piye? Misale nasabun tahsibul ula bi khulal qalladat hanujumahal jauza. Habada iddusu dadi wa fakhori. Tak terus.
nasabe Nabi itu terjaga. Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib bin Hashim sampai wa adnanu bila raibin inda dzawil ulumin nasabiyah ila dzabihi Ismaila nisbatuhu. Kenapa nasab ini ditulis? Karena orang Yahudi itu menyaksikan bagaimana mungkin Muhammad sebagai nabi, dia itu orang Madinah. Madinah itu pasti jauh dari Israel. Podo-podo nabi pantasnya itu dzurriyyah Nabi Ibrahim. Nabi Muhammad wong Quraisy iso mbuktekno. Nak wa ba'du faqul huwa Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib wasmuhu Syaibatul Hamdi khumitat fi salus saniyah. Akhirnya orang Yahudi kecelik mergo wong-wong Quraisy iso mbuktekno nak nabi itu turunane Nabi Ibrahim. Nak ngono layak dadi nabi, mergo ya turunane Nabi. Dadi nulis itu ora main-main, iku bukti nabi ku yang mergo turunan Nabi Ibrahim. Nek disebut hafizul ilahu karamatan li Muhammadin abahul amjad dan saunalis ni. Allah jogo nasabe nabi, engko nabi wong top ya turunane wong top nganti nabi kok. Sing maca ora paham, sing bid'ahno. Lah mu ya subhanallah aku bingung ngadepi wong. Lha ngono kok dibid'ahno apane wong cerita tentang nasabe Rasulullah. Kowe sing maca ya ora paham, yo oleh ora paham yo kok terlalu. Nyentak murite lagune ora ngono. Duh, lagu bareng. Keliru ra Allah, sing penting maknane ben. Lagu ora ngono lagune. Akhire srokolan, asroko dadi apa? Srokolan terus ngelik-ngelik semburi ngantuk. Aduh, semono to. Kulo niku fanatik, kulo niku nek masalah ngoten niku fanatik. Kulo niku mboten bela firqa sinten-sinten, padha ora paham kok tak bela. Dua-duanya. Cuma tak dudukkan perkara. Dulu Nabi disangsikan kenabiannya itu karena dia itu anak siapa? Turunan siapa kok ngaku Nabi? Pantasnya Nabi ora wong Israel. Mana Israel turunannya Yahuda bin Yakub bin Ishak. Wong Quraisy iso mbuktekno nak Rasulullah Muhammad bin Abdullah sak teruse wa adnanu bila raibin inda dzalil ulumin nasabiyah ila dabi Ismaila nisbatuhu. Nak ngono Ibrahim iku duwe anak Ismail. Ismail manggon ning Mekah. Lah saiki terus ngene. Buktinya mana kalau Ibrahim pernah di Mekah? Disebut fihi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim. Ibrahim buktine Mekah adalah ana sikile Nabi Ibrahim tenggene makom sing dekat Ka'bah. Yaiku Ibrahim pas bangun Ka'bah ngideki watune bolong. Artinya ada bukti Ibrahim pernah hidup di Mekah. Gowo garwane rupane Hajar. Artinya wong Mekah ya turunane Nabi Ibrahim. Lah yo ngono kok bid'ahno bid'ah apane? Rumang samu dibak bakas sapa? Rumang samu maulid ku bakas. Tapi sing ngalim rata-rata yo nek dibak yo guri. Kulo nek ora ono maca dibak yo menangis tok mergo kulo paham. Nek ono nyanyi yo bingung. Bakas. Tapi kalau seneng, maksudnya kalau seneng, nak suaranya apa gitu seneng. Pas elek yo ngenes waduh. Jadi cukup dia. Tapi nak ono sing bid'ah aku yo janggal. Memang samu sejarah apa? Misale Al Hadis Susani, An Yasar bin Atha An Kabil akhbar qala alamani Abi Tara ta ila sifran wahidan kana yuftilu wa kana yuftimu wa yuftiluhus sunduk falamma mata Abi fatahtu fa idan fi nabiyyun yakhruju akhiras zaman maulidu bi Makkah hijratu bil Madinah wa sultanuhu Bisyam. Jare Kabil akhbar aku anak pendeta Yahudi. Kabeh kitab Taurat diulangno aku mbek bapak kecuali satu lemper. Aku ape buka rawani bareng bapakku mati tak colong tak buka. Jebule sing sak lemper iku data tentang nabi akhir zaman. Cirine maulidu bi Makkah wa hijratuhu bil Madinah. Tapi wa sultanuhu Bisyam, tenang Nabi tenan lahir di Mekah, kabudute teng Madinah. Nah, kerajaan Islam pertama Bani Umayyah teng Syria wa sultanuhu Bisyam. Akhirnya masuk Islam. Ya yung sejarah ngono mbok haramno terus ketemu pirang. Paham sih maksudnya. Tapi ki jangan takut, kok ora iso nerangno masalah. Wis pokoke ngono ae wis ngono ora kena diterang. Dadi dhisik maca maulid yo nangis tenan. Kulo nganti sakniki nggih sering. Ruwakno wong maca nggih nangis tenan. Ki kula paham, nangis tenan. Pas diwaca hafizul ilahu karamatan li Muhammadin aba'ul amjada saunalis tarakus sifah hafalam yusibum aruhu min adami wa ila abiyum. Ciri utama babai Nabi apa? Taroku padha ninggal sapa babai kanjeng Nabi. As-sifah yang perzinaan. Falam yusibhum, maka mereka itu tidak pernah kena epe jenenge zina. Min adami wa ila abihi. Jadi ciri utama wong apik adalah anake wong apik. Semua babai Nabi di hari pernikahan yang sah. Sebab itu nasabnya kelacak karena tidak ada hasil demenan. Lha wong nerangno apike nasabe Nabi kok diharam. Kan yo aneh. Memang samu lagu iku maknane piye jejak? Tarakus sifah falam yusibum aruhu min adami wa ila abiyam. Terus saratun nurun nubuwati fi asariri hurarihimul bahiyah. Wa badru satu isi. Akhirnya nur Muhammad mulai Nabi Ibrahim turun sampai Sayyid Ab. Lah saiki sing maca ya alhamdulillah gak paham. Sing bid'ahno ya alhamdulillah gak paham.
Sing paham kaya aku wong ora jelas. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Lho kula nu biasa lho mulang dipak. Kula teng pondok putih biasa kula sing anggere dipak ilmiah sing kan maca kula. Nggih sering wonten Gus-gus ngaji. Gus kula ulangno dipak, tak ulangno ilmiah. Tapi aku nyanyi kan gak iso. Lah sing nyanyi ora paham. Dadi kadang klik-klike ora pas wong ora paham. Mestine nangis guyu, mestine guyu ya Pak. Kacau kabeh. Tapi ya tetep apik sing seneng dibanding sing ora pati napa? Tapi iki sak ngerteni, dadi wong kudu ro. Dadi nabi ku dhisik disangsikan ku nasabe ku sapa kok ngaku nabi. Mulane sing aran berjanji wong alim tenan wa ba'du fa'aqul huwa Muhammad bin Abdullah bin Abdul Muthalib. Ya iku tok nabi itu. Ibrahim dia anak Ismail, sing Ibrahim jelas ning Mekah. Buktine fihi ayatum bayyinatum maqamu Ibrahim. Akhirnya wong Yahudi sebagian masuk Islam mergo terbukti Rasulullah Muhammad orang yang bernasab dan silsilahnya dok Nabi sinten Ibrahim. Nah, tapi saya ini wong ora paham. Mulane kula suwun lah, pokoke nek ora pahamu meneng. Dawuh Allah wa la taqfu ma laisa laka bihi ilm. Kowe nek ora ngerti ilmune ora usah ngukumi bid'ah, ya ora usah ngukumi apa wis meneng. Wong meneng gak modal, susah ya apa. Tapi sing sering maca mbok yo sekali-kali nyewa wong sing kon nerangno. Nggih. Manane taroku sifahal babai nabi ku sing wae wis ora tau zina sehingga nasabe nabi terjaga disebut hafizul ilahu karomatal li Muhammadin. Allah menjaga babanya nabi dari sesuatu yang buruk, yang asusila. Abahul amjada saunalis mihi, babanya nabi dijaga dari perilaku zina saunalis mihi karena nanti menjaga nama baiknya Rasulullah. Mengenai tarokus sifah hafalam yusibhum aruhu. Mereka semua meninggalkan perzinahan. Maka babai Nabi satu pun nggak ada yang kena kecelakaan apa? Zina. Min adamiu wa ila abi wa ummi. Ya saya kira aku tak kok keterangan ngono kok mbok haramno itu haram ning ndi. Aku tak kok. Jare alasane mbok zaman Nabi ra ono. Lha wong sing ngarang wae bar Nabi. Sing ngarang Imam Bibak berjanji bar Kanjeng Nabi. Mosok Nabi kon maca karangan. Lah Nabi maca malah ra Nabi jadi taman Nabi ku layak kro walayak tuh. Ciri taman Nabi ku ora maca. Lah Nabi maca tiba malah anas putih to Nabi. Sifatnya Nabi mboten maca malah jenengan. Malah kacau kan. Lane wong kudu ana wong alim. Sampeyan oleh ra cocok kula niku oleh. Iku hake sampeyan, tapi kudu ilmune sementara. Sementara. Kok ora iso nyupir ngono. Wong ora iso nyupir Pak bis sak tae Gus, wae moro. Kula ngono ora iso nyupir moro Semarang Pak bis ke Semarang. Ya kadang untuk protes misalnya supirnya manuver sidik-sidik, tapi sanut wae ora iso. Ya ora cocok oleh karena cocok kan ada supir mergo untuk saenake dhewe. Tapi kula anut wae wong ora iso nyupir gitu ya ke Semarang. Kok sampean saya cocok aku ya oleh, tapi ilmune sementara anu. Mungkin ora iso kok. Kecuali nek wis iso dhewe ya nyupir dhewe itu. Pamit Gus. Mohon. Ora apa-apa. Kula dilegowo mawon. Kowe golek guru kaya aku kangelan, mulai kowe gampang ngono aku. Lah yo ngono kok haramno piye? Misale kok terus diceritakno Maisarah iku budake Khadijah. Lanang jenenge Maisarah lanang ya men wedok nggih. Sayyidah Khadijah wis curiga nek cah iku calon nabi, akhire ngutus Maisarah jae cek kowe mbok nderekno tok Syam sing terjadi apa wae. Tenang, nabi ning padang pasir ana tudil luhul wa mamah tuti uhus sah. Sak perjalanan dikawal mbek men. Akhirnya Maisarah cerita, "Encen aneh jenenge Muhammad, gak tahu jenenge panas semene ini." Akhirnya fahak kalau ada wahyu berarti tak nabi tenan. Ketemu roh ibu Bukhairah, didelok mripate ana abang-abange Siti, didelok katifai ana alamatin nubuwah, ditakoki bapake yatim, semuanya ada. Itu jadi dibak berjanji itu hanya manaqib. Jadi kowe nak ngaramno ora apa-apa, asal mergo ora paham, biasa. Tapi ojo maca mau pendak Jumat, kula nu nganti sakniki sik sering sinau nggih bedino mboten kula mboten mate maca dibak per malam napa. Juga santri-santri mana. Kula ki ambak main bedino. Ya mergo maca ilmiah tapi kula ora lagune. Jadi luar biasa berjanji karena beliau tahu dulu Nabi disoal itu menyangkut nasab. Mergo syaratnya Nabi ulaikal ladzina an'ama Allahu 'alaihim minan nabiyina min dzurriyyati Adam wa mimman hamalna wa min dzurriyyati Ibrahim wa Israila wa mimman hadaina wastabaina. Jadi syaratnya Nabi kudu min dzurriyyati Ibrahim. Mulane Nabi Muhammad wong Yahudi janggal. Muhammad itu sapa?
Akhirnya wong-wong Quraisy iso buktekno nak wong Quraisy itu min dzurriyyati Ibrahim. Bukti ini adalah Ibrahim dulu pernah lama hidup di Mekah, yaitu pas bangun Ka'bah. Ono bukti sikile Nabi Ibrahim sing tenggene watu sing disebut makom napa? Mboten makom bahasa Indonesia lho, makom kuburan. Lah yo disebut fihi ayatum bayyinatum maqamun apa Ibrahim. Jadi sampean kudu ngerti. Terus kula suwun paling enak is pokoke wala taqfu ma laisa laka bi. Nek ora paham aja komentar. Ora paham kok komentar. Tapi sing seneng dibak yo berlebihan. Wong jak dibakan ra gelem berarti ra seneng Nabi. Lho kadang pas iku yo ngongkok ngrumat anake, ngrumat bae. Sing ora teko ning masjid kadang yo nglakoni apa sing diperintahno Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Misale ngrumat wong sepuh, ngrumat anak. Wis biasa wae. Sekarang ulama wae anggere gak berdoain yo ora wajib titik. Wong pancen ora wajib. Tapi sing ora wajib aja bukan berarti mesti hak. Kalau kita ketemu wong rondo kurang ajar. Gak dibaan. Gak wis nek omahe maca selawat ganjaran cangkemmu pademu mau kumpul wong-wong hasud ra barbar. Jadi mah wis maca selawat ning omah ya apa? Ganjaran. Nah iku ora bener perkarane sentimen mergo ning masjid ini takmir dipecat terus moro. Nah iku curang iku. Wong zaman dekne ketua takmir wong kudu ning masjid bareng dene alumni dipecat. Ibadah aku kudu ning masjid omah ora apa-apa. Nah iku ora bener iki. Ketua musola semangat jamaah bareng dipecat. Musola nggon fitnah tok. Bareng jamaah udah digon apa? Fitnah. Ya Allah manusa. Eling-eling dadi lagu-lagu teng mriku mau nerang misale hafizul ilahu karamatal di Muhammadin abul amjad saunal ismi tarakus sifa hafala misibhum aruhu min adami wa ila abihi. Jadi itu mas. Ada di akhirnya mau ke paham. Ini namung biografi manakib, sing luar biasa, sing ngetokno dalail ilmu.